Tá orgánaí i mbia-eangacha grúpáilte i gcategóirí ar a dtugtar leibhéil chrófacha. Tá trí leibhéil chrófacha ann: targóirí, tóltóirí agus dionscúiltóirí. Is leis an gcéad leibhéil trófach a bhain an targóirí. Duine targóirí nó útrófaí agus bia-eangach, agus ní bhraithann siad ar aon orgánach eile do chothú. Úsás an fórmhar na nuachtrófach próiseas ar a dtugtar phótasíntéis chun na mbia-eangach. Is samplaí de targóirí iad plandaí, bactéir agus fungus. Is leis an dar leibhéil trófach a bhain an tóltóirí. Ní féidir leo a mbia-eangach a dhéanamh. Icinn orgánaí ag an leibhéil seo plandaí nó ainmhí eile, nó icinn orgánaí eile plandaí agus ainmhí. Is leis an leibhéil trófach deire a bhain an drámhóirí. Is orgánaí iad drámhóirí a icinn plandaí neamhbheo agus conoblaí ainmhíthe.